Tithe na gCeilteach. Bhí an síl fós contarteach. Bhíoh daoine fós a gcuid anmhí an i chéile, mar sin lean se dara ag conaí a dithe a bhí se den na chosint. Lis rá. Seo lis nó rá. Tugadh ballaí cré timpeall ar lis nó rá. Chuirfh chlaí ard ar mhór na ballaí sin. Chun an chlaí a dhéanamh, siad cúiligh láidir ámad sa talla ar dús, an sin dí siad géige níos éadrime idir na cúiligh. Uaireanta, bhí túr ag an ngata le go bhféadfaí súla chonaill ar na daoine bhí tíocht agus a gimicht. Bhí pásaiste faoi chála ag riant lisanna dar bannam uamh-hálam. Bainú úsáid as chun rudaí a stóráil. Bhí na daoine in ann éiliú as a lis dáma ruda gur ionsaíodh é. Daoine ag géiliú siad an uamh-hálam. Uaireanta, tugadh ballaí cluiche timpeall na dithe. Tugtar cathair nó caiseal artha seo. Bhí sé deacair agus contarteach uamh-hálainn a thógáil faoi caiseal. Cé gur úsáidú é chun rudaí a stóráil, déitaí éiliú as an gcaisial dáma dhá. Tá na daoine seo ag géiliú as an gcaisial siad an uamh-hálainn. Dún. Tugadh dún don taoiseach agus na léachra. Déanann na ballaí de chloch nó oirthir. Tugadh an dún ar hála ard le amach sé éasca é a chosaint ó ionsaí. Bhí an gata cún scuige amach sé deacair an dún na ionsaí. Uaireanta, bhí cúpla balla agus móta freisin. Uaireanta tugadh uamh-hálainn faoin dún. Bhí sé deacair uamh-hálainn a thógáil, go háirithe faoi caiseal nó dún. Bhíidir a tucaid de láimh le thuirlisí nó slóisaidí ámad, bear arc agus siseil cluiche nó iarrainn. Bhí siad a tucailt faoi struchtúr cluiche trom. Bhí an seans anna gcónaí go dtiteach an siúmar isteach sa moladh chorb. Béigean an oirthir agus na clocha a scapa sa cuine amach a is ag aon duine gur uamh-hálainn a cheilt. Bhí an obair seo an bháil. Bhí ortha an uamh-hálainn a chuineáil faoi rún. Béigean don lucht tógála an bailach amach a cheilt. Chránóg. Seo chránóg. Tugadh an chránógar oileán. Rinne siad an toileán le clocha ar dús, an sé chlúda siad na clocha le puiteach. Nuair a bhí sé tábhachtach an chránóg a chosaint, chuir siad cosan a bhálach faoin uisce le amach sé deacair ar dhuine an chránóg a ionsaí. Díonú an cosan le clocha nó ámad. Uaireanta bhí cabhsa amach go dtí an toileán, mar theas do bhaine ferrimóirí, anmhaithe agus airí a thuirt isteach agus amach gach lá. Uaireanta bhí sé bhálach faoin uisce. Na tithe. Crocrín a bhíoch ar tithe na gCeilteach in éireann. Glíodh teach crín ortha. Le dóibh agus le hámad a thugtaí iad 10 ná. Chuir siad tí nó gilchacha ar an dian. Chun an teach a dhéanamh, siad cúiligh láidir ámad sa talla ar dús, an sin dí siad géige níos éadrime idir na cúiligh. Clúda siad na ballaí sin le dóibh. Le dóibh a dhéanamh, bheas siad láib, cacbó agus tí le chéile. Nuair a bhí sé tirim, d'aidir sé crua. Ní rá ach siúmar ó bháin sa teach. Urlar de sté chrua a bhí ann. 10 ná thiach muintear an tí ar chreachan anmhí ar an urlar. Bhíoh tine i lár an túmra le haghaidh cócleacht agus chun an siúmra a thaobh. Ní raibh foiinne gur bith sa teach. Ní bhíoh aon simléir sa teach. Mar sin, bhí an deataach éiliú tríd an doras.